لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kemudian salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada petang hari ini kita kembali mengadakan majlis ilmu yang insyaAllah mudah-mudahan majlis ilmu kita ini ada manfaat dan kebaikan di dalamnya, sehingga kita dicucurkan rahmat dan berkah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang akan kita pelajari adalah tentang amal. Tentang amal kaitannya dengan darjat. Darjat maknanya kedudukan yang tinggi. Nah, kedudukan yang tinggi yang akan kita dapatkan ditentukan oleh amal yang kita kerjakan. Banyak amal kita buat, darjat kita tinggi. Sedikit amal, maka darjat kita tidak tinggi. Tidak ada amal, tak ada darjat. Jadi darjat itu ditentukan oleh amal. Maka tajuk pengajian kita adalah amal adalah yang menentukan darjat, atau darjat itu ditentukan oleh amal. Maka berusahalah beramal sebanyak mungkin, kerana dengan beramal insyaAllah darjat kita akan ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dunia ini, di mata manusia, dan juga nanti di akhirat kelak, yaitu dengan dimasukkan ke dalam syurga. Sebenarnya tajuk amal ini adalah salah satu dari 6 tajuk tentang amal yang sudah kita sampaikan dalam 4 pengajian sebelum ini. Yang pertama di Masjid Darul Ihsan tentang amal juga, tetapi hubung kaitnya dengan iman. Nah, iman itu penentu diterima amal. Iman penentu diterima amal. Selepas itu pengajian yang kedua di Masjid Al-Ghufran, amal hubung kaitnya dengan yakin. Yakin itu adalah penentu kualiti amal. Jadi semakin yakin dalam beramal, semakin tinggi kualiti amal kita. Pengajian yang ketiga, amal kita hubung kait dengan istiqamah. Istiqamah itu penentu hebatnya amal. Jadi amal yang hebat itu amal yang istiqamah. 20 tahun, 30 tahun buat amal itu tak pernah berubah. Itu hebat amalnya itu. Ada seorang jemaah kita, amalnya itu sederhana saja, tapi istiqamah, yaitu menjadi Bilal di masjid, dan dia memegang kunci masjid. Tapi 15 menit sebelum waktu salat dia sudah berada di masjid. Di mana pun dia berada, 15 menit sebelum waktu salat dia akan berada di masjid. Jadi dia yang buka pintu masjid, dia azan, dia iqamah, kemudian nanti sampai semua orang dah pulang, dia kunci masjid semula. Nah, itulah amal dia. Tapi hebat amal tu, tak pernah mengabaikan kewajibannya terhadap masjid. Oh, itu hebat sekali. Kecil saja amalnya, tapi istiqamah, hebat sekali.
Daripada mana kita tahu hebatnya amal itu? Daripada akhir hayatnya. Akhir hayatnya dia meninggal sebelum maghrib. Jadi sholatnya yang terakhir di masjid itu sholat asar. Nah, lepas sholat asar dia bagi kunci itu kepada orang lain. Dia bagi kunci, kemudian diberitahu tentang masjid bagaimana apa, semua dibagi tahu. Selepas itu dia meninggal dunia. Berarti dia bagi kunci itu berarti dia dah tahu bahwasanya dia nanti tidak akan bertugas lagi di waktu maghrib, karena dia nak meninggal sebelum maghrib. Nah, ini darjatnya tinggi ini, karena Allah telah bagi tahu kepadanya sesuatu yang tersembunyi. Yang tersembunyi adalah bila meninggal dunia. Dia macam tahu sudah bila dia meninggal dunia, karena dia bagi kunci itu. Hebatnya amalnya. Apa tandanya hebat? Karena dia boleh mengetahui masa kematiannya. Padahal dalam ayat Al-Quran disebutkan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Tidak ada satu orang pun yang tahu di mana, bila ia meninggal dunia. Tapi dia boleh tahu sebab Allah bagi tahu kepadanya sebagai balasan yang istimewa, disebabkan amalnya yang hebat, yang istimewa, yaitu istiqamah menjadi muazzin, jadi tukang azan, jadi Bilal sepanjang hayat. Ada lagi satu kejadian, orang biasa juga tapi istiqamah, yaitu amalnya. Kalau ada orang meninggal dunia, maka amalnya itu mengetam papan. Papan itu diketam, dilicinkan untuk liang lahat. Nah, kita kan kalau kubur ada lubang besar dahulu, lepas itu ada lubang lagi kecil. Ini namanya liang lahat. Biasanya mayat dimasukkan ke liang lahat, lepas itu papan itu akan diletak di situ, kemudian barulah ditimbus dengan tanah. Jadi kerjanya hanyalah mengetam papan itu saja. Jadi setiap orang meninggal dunia di kampung itu, dialah yang mengetam papan untuk mayat, untuk liang lahat. Saya dijemput untuk menyampaikan satu pengajian. Saya pun menyampaikan pengajian. Kemudian pada waktu saya menyampaikan pengajian, semua sungguh-sungguh mendengarkan pengajian. Tiba-tiba yang kerjanya mengetam papan ini, dia datang ke meja tempat saya mengajar ini, kemudian dia minta izin, saya nak keluar. Semua orang gemuruh, macam dia tak suka dengan perbuatan sahabat ini, kerana minta izin sedang ketika saya mengajar, macam mengganggu lah. Saya kata, jangan, ini bagus, kerana dia minta izin, dia nak keluar daripada majlis, dia minta izin. Saya pun tak tahu apa hikmah di sebaliknya. Apa hikmah di sebaliknya? Hikmah di sebaliknya, rupanya dia sudah lebih tahu dahulu di kampung tu ada yang meninggal dunia. Jadi dia minta izin tu, dia nak pergi beli papan, nak ketam papan itu. Orang lain belum tahu lagi yang meninggal dunia, dia sudah tahu lebih dahulu. Setelah lepas dia pergi, kemudian diberitahu ada sahabat kita meninggal dunia. Barulah orang tahu, oh itulah sebabnya dia izin tadi lebih dahulu. Padahal tak ada yang bagi tahu kepada dia orang yang meninggal dunia itu. Dia lebih tahu lebih dahulu. Berarti ada yang membagi tahu padanya. Siapa yang bagi tahu? Allah Ta'ala. Ini orang yang dibagi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala pengetahuan yang tersembunyi, yang tak diketahui oleh orang biasa, tapi dia mengetahuinya disebabkan amalnya adalah mengetam papan itu, diketam supaya bersih, dan dia tak mau ada orang lain yang buat kerja itu, dia mau dia saja yang buat kerja itu. Jadi kalau ada yang meninggal dunia di kampung itu, diserahkan kepada dia, ketam papan itu, kemudian dia paku, kemudian dia bawa ke kubur. Hanya itu amalnya. Dan itu tidak dia jadikan sebagai pekerjaan untuk mengambil upah, tidak. Tetapi itulah amal dia berkhidmat.
untuk masyarakat, maka Allah bagi kelebihan, yaitu berupa pengetahuan yang tersembunyi bagi manusia lain, tetapi ia mendapatkannya disebabkan istiqamah di dalam beramal. Nah, ini contoh ini. Contoh pengajian yang keempat tadi, istiqamah. Sebelumnya yakin, sebelumnya lagi iman ya. Iman diterima amal, yakin kualiti amal, istiqamah hebatnya amal, kemudian sungguh-sungguh kesempurnaan amal. Nah, sekarang yang kelima ini adalah amal yang kita kerjakan itu adalah yang menentukan darjat. Jadi darjat itu ditentukan oleh amal. Nanti selepas ini ada lagi satu lagi pengajian, yaitu berserah diri selepas beramal. Selepas beramal, dah serahkan amal kita kepada Allah. Nah, berserah diri selepas beramal itu tanda atau penentu keberhasilan amal. Jadi amal kita berhasil kalau amal itu kita serahkan kepada Allah. Jadi tak ada lagi kita menyebut-nyebut amal kita, kerana kita sudah serahkan kepada Allah. Kalau masih menyebut-nyebut amal atau risau dengan amal yang sudah dikerjakan, ini macam mana jadinya? Itu masih belum berjaya lagi dalam beramal. Yang berjaya dalam beramal, selepas beramal dia berserah diri kepada Allah. Dia serahkan urusan amalnya itu kepada Allah. Ia adalah yang berusaha dalam beramal, kemudian yang menentukan hasilnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini tajuk-tajuk berkaitan dengan beramal. Jadi ada 6 tajuk. Dan ini adalah tajuk yang kelima ini, tentang beramal. Untuk mengaji yang berkaitan dengan darjat ditentukan oleh amal, ada 6 ayat. Kita ambil 6 ayat. Yaitu ayat yang pertama, surah Al-Ahqaf, ayat yang ke-19. Nah, ini ayat yang pertama kita, inilah dia ayat. Ada 5 lagi ayat, yaitu surah Al-An'am ayat 132. Surah Al-An'am ayat 132. Selepas itu surah Al-Mujadalah ayat yang ke-11. Al-Mujadalah ayat yang ke-11. Kemudian surah Al-Anfal, surah Al-Anfal ayat yang ke-4. Tetapi kita akan baca nanti daripada ayat yang kedua. Surah Al-Anfal, yas'alunaka 'anil anfal. Nanti kita akan sampaikan ayat yang ke-4 tentang darjat. Kemudian yang kelima, surah Toha ayat yang ke-75. Surah Toha ayat yang ke-75. Kemudian yang terakhir, yang ke-6, yaitu surah At-Taubah ayat yang ke-20. Surah At-Taubah ayat yang ke-20. Ini adalah 6 ayat yang akan menerangkan tentang darjat. Darjat itu kedudukan yang tinggi. Kedudukan yang tinggi itu ditentukan oleh amal. Biasanya ada orang yang merantau daripada kampung ya. Ketika ditanya, mengapa awak ini merantau? Maka dia jawab, saya nak mengangkat darjat keluarga saya. Berarti saya nak mengangkat kedudukan keluarga saya. Karena keluarga saya di kampung ini miskin, tak punya harta, tak punya kekayaan. Saya nak pergi merantau, nanti saya dapat rezeki banyak, maka dengan rezeki yang banyak saya bawa balik ke kampung ini, maka terangkatlah darjat keluarga saya. Betul ke darjat itu boleh diangkat dengan harta? Nah, pengajian kita ini menyebutkan bukan, darjat itu bukan diangkat dengan harta. Darjat itu boleh didapatkan dengan amal. Karena banyak orang yang hartanya banyak, berlimpah, tetapi darjat, kedudukan yang tinggi tak ada, jatuh hina di tengah manusia. Jadi darjat itu
adalah kedudukan yang tinggi yang didapatkan melalui amal yang kita kerjakan. Darjat atau darjah boleh juga. Oh, dia mendapatkan darjah kebesaran daripada raja, umpamanya daripada sultan. Darjah itu maknanya adalah kedudukan yang tinggi. Di sekolah pun juga kita sebut darjah berapa sekarang? Kepada anak-anak, oh udah darjah 3, darjah 4. Berarti ada tingkatan. Dahulu tingkatan 1, sekarang sudah 2, sekarang sudah 3. Berarti tingkatan yang lebih tinggi. Nah, di dalam bahasa Arab apabila disebut darjat atau darjah, itu tingkatannya ke atas. Darjat tingkatannya itu ke atas. Seperti surga, surga itu tingkatannya ke atas. Surga Firdaus itu yang paling tinggi. Darjat yang paling tinggi dalam surga, surga Firdaus. Kalau neraka itu ada juga tingkatan, tapi tingkatannya bukan ke atas, tingkatannya ke bawah. Nah, tingkatan yang paling bawah, itu yang paling hina, tingkatan yang paling bawah. Tetapi tingkatan yang ke bawah itu di dalam Al-Quran bukan disebut darjat, tapi disebut darkat. Innal munafikin, sesungguhnya orang-orang munafik, fid darkil asfali minan nar, yaitu di tingkatan yang paling bawah daripada api neraka. Jadi surga ada darjat, tingkatannya ke atas. Neraka juga ada darjat, tapi tingkatannya ke bawah. Darjat atau darjah, darjah kebesaran, kedudukan yang tinggi. Baik, kita mulakan ayat yang pertama. Ayat yang ke-19, Allah berfirman, walikullin darajat, dan masing-masing ini siapa ini? Siapa saja manusia. Masing-masing manusia, siapapun, laki-laki ke perempuan ke, siapapun, masing-masing darajat, memiliki darjat, memiliki kedudukan, mimma amilu, berdasarkan kepada apa-apa yang mereka amalkan, yang mereka kerjakan. Jadi banyak amal, tinggi derajat, tinggi darjat. Sedikit amal, rendah darjat. Tidak beramal, jadi darjat ditentukan oleh amal. Ayat ini jelas sekali. Walikullin, dan masing-masing, darajat. Nah, darajat ini bentuk jamak. Kalau kita belajar bahasa Arab, bentuk jamak, bentuk banyak, bukan darajah. Bukan, kalau darajah satu darjat. Tapi kalau darajat, itu banyak darjat. Jadi masing-masing punya darjat. Ini darjatnya di sini, ini darjatnya di sini, ini darjatnya di sini. Berarti banyak darjat. Berapa jumlah kita yang hadir ini? 40. Berarti kita ini bukan satu darjat ini. Macam-macam darjat. Ada yang darjatnya tinggi, ada yang darjatnya menengah saja, ada yang rendah. Bergantung kepada amal. Nah, amal itu pula kualitinya bergantung kepada iman, bergantung kepada yakin, bergantung kepada istiqamah, bergantung kepada sungguh-sungguh. Nah, ini pelajaran yang 4 sebelumnya. Ada yang datang ini imannya hebat, berarti amalnya tinggi nilainya, maka darjatnya pun tinggi. Ada yang imannya biasa-biasa, maka amalnya pun biasa-biasa, maka darjatnya pun biasa-biasa. Yakin di dalam hati begitu juga. Ada yang yakinnya hebat, teguh dalam keyakinan. Ada yang keyakinannya biasa. Yang teguh keyakinan dalam beramal, maka darjatnya tinggi. Siapa yang hebat keyakinannya dalam beramal? Pamannya Nabi Ibrahim alaihi salam. Kita ada sebut tentang Nabi Ibrahim. Apa zikir Nabi Ibrahim? Yang zikir itu kita amalkan juga, sama. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ada kita amalkan zikir ini? Ada. Tapi Nabi Ibrahim ketika berzikir mengamalkan ini dengan yakin, keyakinan. Ini disebutkan dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Qalaha Ibrahim hina ulqiya ilan nar. Perkataan ini dibaca, disebut oleh Nabi Ibrahim ketika dicampakkan ke dalam api.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, la haula wa la quwata illa bika ya arhamar rahimin. Masuk dalam api yang biasanya membakar menjadi sejuk dan tidak membakar, dan memberikan keselamatan kepada Nabi Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim dengan yakin, amalnya pun tinggi, api yang semestinya membakar tidak membakar, maka Nabi Ibrahim memiliki darjat yang tinggi. Maka disebutkan di dalam surah Al-An'am ayat yang ke-83 tentang Nabi Ibrahim ini. Wa tilka hujjatuna, dan itu dia hujjah. Hujjah maknanya alasan yang kami berikan kepada atainaha Ibrahim, yang kami berikan kepada Nabi Ibrahim, yaitu mukjizat. Di antara tanda kekuasaan Allah yang diberikan kepada Nabi Ibrahim adalah masuk dalam api tak membakarnya. Allah berikan tanda kekuasaan Allah kepada Nabi Ibrahim alaihi salam untuk diperlihatkan kepada kaumnya. Dan banyak sekali mukjizat yang diberikan kepada Nabi Ibrahim. Bukan hanya masuk dalam api tidak membakar, tetapi ketika berucap atau berkata-kata, ucapannya itu kuat, hujahnya itu kuat, sehingga kaumnya tak boleh membantah. Ala qaumihi, ke atas kaumnya. Kemudian narfa'u darajatim man nasya, dan kami angkat sesiapa yang kami kehendaki beberapa derajat. Kerana ayat ini tentang Nabi Ibrahim, berarti Nabi Ibrahim itu adalah di antara yang diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana darjat kita? Sudah tinggi? Ada seorang ulama di Nusantara ini, sampai hari ini belum ada yang boleh menandingi darjat beliau, yaitu Buya Hamka, yang menulis tafsir Al-Azhar. Apa sebab Buya Hamka ini memiliki darjat yang tinggi? Sebab amalnya. Di penjara, tapi dalam penjara bukannya berehat, dalam penjara menulis tafsir 2 tahun lebih menulis saja, selesai tafsir 30 juz. Ini amal. Ini sudah bertahun-tahun dalam penjara, tak ada buat amal apa. Ini Buya Hamka buat amal. Kemudian kena selesai tafsirnya, rupanya sampai ke tangan Al-Azhar, University di Kahira. Kemudian Buya Hamka diberi gelar kehormatan, yaitu PhD, doktor kehormatan. Yang pertama kali dibagi doktor kehormatan adalah Buya Hamka. Jadi yang pertama, jadi ijazah PhD-nya itu nombor 1 yang dapat gelar doktor kehormatan. Sebelumnya Al-Azhar belum pernah bagi doktor kehormatan pada siapapun. Jadi yang pertama kali dibagi itu adalah Buya Hamka. Sampai hari ini belum ada yang setanding lah dengan Buya Hamka, kerana darjatnya tinggi. Didapatkan dengan amal. Ditekan oleh Menteri Agama Indonesia, kerana Buya Hamka mengeluarkan fatwa daripada Buya Hamka tidak boleh mengucapkan Christmas, ucapan Selamat Natal, Merry Christmas, kepada orang yang beragama Kristian. Tak boleh, hukumnya haram. Menteri Agama memaksa Buya Hamka supaya menarik semula fatwanya ini. Buya Hamka sebagai pengetua Majlis Ulama Indonesia tingkat kebangsaan, Buya Hamka dipaksa untuk menarik fatwanya. Kata Buya Hamka, oh tidak, saya berfatwa dengan ilmu, maka tak boleh saya tarik. Siapapun memaksa, saya tak peduli. Maka kata Menteri Agama, kalau macam tu, letakkan jawatan sebagai pengerusi Majlis Ulama Indonesia. Maka Buya Hamka pun mengatakan, saya letak jawatan. Dia letak jawatan. Di penjara dulu masa Soekarno memenjarakan Buya Hamka. Presiden
Presiden Indonesia itu memenjarakan Buya Hamka kerana Buya Hamka dituduh telah melakukan gerakan subversif, yaitu melawan presiden. Padahal tak ada Buya Hamka melakukannya. Itu hanya tuduhan saja, kerana pada masa itu yang berkuasa adalah komunis di Indonesia. Ini sejarah-sejarah. Mengapa Buya Hamka jadi tinggi darjatnya seperti itu? Sebabnya adalah amal. Nak darjat tinggi juga beramal. Apabila amal kita lebih dari Buya Hamka, lebih tinggilah dari Buya Hamka. Tapi janganlah berangan-angan nak darjat tinggi, tapi amal biasa-biasa saja. Tak jadi. Amal mesti lebih lagi. Surah Al-Ahqaf ayat yang ke-19, waliwafiyahum a'malahum. Ada kata amal. Selepas kata amal disebut di pangkal ayat, maka dalam sambungannya, dalam lanjutan ayat pun juga disebut, dan masing-masing akan mendapatkan darjat daripada apa-apa yang mereka amalkan, dan Allah akan menyempurnakan bagi mereka amal mereka. Oh, jadi rupanya sesiapa yang beramal, Allah akan bagi balasan amalnya itu. Kemudian Allah perkenankan pula untuk beramal berikutnya lagi, beramal lagi, beramal lagi, beramal lagi, sehingga sempurnalah amalnya. Wahum la yuzlamun, dan mereka tidak akan dianiaya sedikit pun. Buat amal 10, dibalas 10 dengan sempurna. Buat amal 8, dibalas 8. Buat amal 1, balas 1. Tak buat amal, apa yang akan dibalas? Oh, jadi hidup ini untuk beramal. Oh, rupanya darjat itu didapatkan dengan amal. Ada beramal adalah darjat. Tidak ada beramal, tidak ada darjat. Jadi jangan tertipu, jangan terpedaya. Kononnya ada yang darjatnya tinggi kerana harta. Oh, bukan. Ada darjat kerana kuasa. Oh, bukan. Darjat itu kerana amal. Ada amal dibuat, darjat tinggi. Ada orang yang tertipu, dia dapat darjat yang tinggi bukan kerana dia. Dia dapat darjat yang tinggi kerana ayahnya atau atuknya dahulu atau keturunannya. Dia sendiri tak beramal. Umpamanya ayahnya dahulu tok guru, ayahnya beramal, darjatnya tinggi. Kemudian, kamu siapa? Oh, saya ini anak tok guru dahulu. Darjat dia itu bukan kerana ayahnya, darjat dia itu kerana amalnya. Dia ada beramal atau tidak? Maka jangan dia tertipu, yaitu kononnya darjatnya juga tinggi oleh kerana ayahnya punya darjat yang tinggi. Tidak. Kerana darjat yang tinggi bukan kerana keturunan. Darjat yang tinggi adalah kerana amal yang dilakukan. Apa sebab sahabat Nabi itu darjatnya tinggi? Padahal keturunan bukan keturunan bangsawan. Ada di antara sahabat Nabi itu hamba sahaya, Bilal. Bilal itu hamba sahaya. Kulit Bilal itu hitam kerana daripada Afrika, menjadi hamba sahaya. Kemudian dimerdekakan, kemudian menjadi sahabat Nabi, beriman, kemudian beramal. Dengan amalnya itu darjatnya pun tinggi. Daripada mana kita tahu darjat Bilal itu tinggi? Kerana ada hadis Nabi. Nabi mendengar bunyi terompah Bilal di dalam syurga. Oh, tinggi sekali darjatnya. Bunyi terompahnya dah dalam syurga, berarti masuk syurga nanti. Ada isyarat masuk syurga. Kita ni ada tidak petunjuk bahawa kita ini penghuni syurga? Amal kita. Ada saya pernah dengar, kerana amalnya, maka penghujung usianya istimewa. Dia meninggal dunia di bulan Ramadan. Dia meninggal dunia di malam Jumat di bulan Ramadan. Meninggal dunia di malam Jumat di bulan Ramadan di masjid. Meninggal dunia di bulan Ramadan malam Jumat di masjid ketika solat. Ini istimewa. Ini darjatnya tinggi.
Apa sebab? Sebab rupanya ada beberapa anaknya yang hafaz Al-Quran 30 juz. Ini kan amalnya telah mengangkat darjatnya. Memang Allah tak bagi tahu, tapi dari penutup usianya itu kita dah tahu, ini darjatnya tinggi sekali. Jadi tingginya darjat adalah dengan amal. Baik, sekarang kita lihat lagi ayat berikutnya. Ayat berikutnya surah Al-An'am ayat 132. Nah, bila kita lihat surah Al-An'am ayat 132, pangkalnya sama dengan surah Al-Ahqaf ayat 19. Pangkalnya sama, yaitu pangkalnya walikullin darajatum mimma amilu. Sama. Yang beza adalah lanjutannya beza. Kalau ini lanjutannya waliwafiyahum a'malahum wahum la yuzlamun. Tetapi yang di dalam surah Al-An'am itu lanjutannya adalah wama rabbuka, dan tidaklah Tuhanmu bighafilin, lalai amma ya'malun, apa-apa yang mereka amalkan. Amal juga Allah tak lalai daripada apa yang kita amalkan. Apapun amal kita, Allah akan tulis, Allah akan catat. Tidak akan dilalaikan, diabaikan, disia-siakan, ditinggalkan. Tidak, semua amal kita itu ditulis oleh Allah. Allah tidak lalai daripada apa-apa yang kita amalkan. Datang ke majlis ilmu, Allah tulis. Datang lebih awal ke majlis ilmu, Allah tulis. Yang lambat, Allah tulis juga. Lambat. Datang majlis ilmu awal, duduk paling hadapan, Allah tulis. Allah tak akan sia-siakan amal, sekecil apapun amal. Dalam menuntut ilmu, sungguh-sungguh menuntut ilmu, menulis setiap apa yang disampaikan oleh guru, Allah tulis. Ini orang yang beramal, yang amalnya itu tidak akan disia-siakan oleh Allah, kerana Allah Ta'ala wa ma rabbuka, tidaklah Tuhanmu bighafilin, lalai amma ya'malun, daripada apa-apa yang mereka amalkan. Jadi kita beramal bukan kerana ingin dilihat oleh manusia. Manusia mau melihat kan? Tidak kan? Manusia memuji kan? Tidak kan? Itu bukan urusan kita. Kita beramal kerana ingin dilihat oleh Allah. Mengapa? Sebab kita ingin dilihat oleh Allah. Sebab apabila Allah melihat amal kita, itulah yang akan mengangkat darjat kita. Rupanya Allah melihat amal kita. Ini disebutkan dalam surah At-Taubah ayat 105. Ini tak masuk ke dalam ayat yang 6 ini. Ini hanya tambahan saja. Ini namanya ayat tambahan. Yang 6 itu ayat pokok namanya. Yang 6 yang kita sampaikan tadi itu ayat pokok. Ayat yang pokok ini boleh ditambah-tambah dengan ayat-ayat yang boleh menguatkan 6 ayat ini. Surah At-Taubah ayat 105. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qul i'malu, dan beramallah kamu. Katakanlah wahai Muhammad, katakan kepada manusia supaya manusia itu beramal. Wa qul i'malu, dan beramallah kamu, fasayarallahu amalakum, niscaya Allah akan melihat amalmu. Fasayarallah, maka niscaya Allah akan melihat amalakum, melihat amalmu. Jadi mengapa kita beramal? Kerana kita ingin amal kita itu dilihat oleh Allah. Siapa lagi yang melihat amal kita? Wa rasuluhu, dan rasulnya. Siapa lagi yang melihat amal kita? Orang-orang beriman. Wal mu'minun. Jadi Allah melihat amal kita, Rasul melihat amal kita, orang-orang beriman pun juga akan melihat amal kita. Ini ayat ini perintah untuk beramal. Jadi beramal itu perintah Allah. Jangan sampai ada masa yang terbuang begitu saja. Jangan sampai. Setiap masa ada amal lah yang kita kerjakan. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, dan orang-orang beriman pun juga
akan melihat amal kita. Nanti kita ini akan dikembalikan oleh Allah, wasaturaduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan Allah nanti akan mengembalikan kita ke alam gaib, ke alam akhirat, yaitu ke hari pembalasan. Dan nanti kamu akan diberitahu, yaitu berupa balasan dari apa-apa yang kamu kerjakan, yang kamu amalkan. Jadi kita akan mendapatkan darjat berdasarkan amal yang kita kerjakan. Walikullin darajatum mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Dan tidaklah Tuhanmu lalai dari apa-apa yang kamu amalkan. Sudah berapa ayat? Dah 2 ayat. Ayat yang ketiga lagi. Ayat yang ketiga yaitu surah Al-Mujadalah, ayat yang ke-11. Surah Al-Mujadalah ayat yang ke-11. Ayat ini menerangkan tentang orang-orang yang diangkat beberapa darjat oleh Allah. Siapa orang yang diangkat beberapa darjat? Orang yang beriman dan orang yang berilmu, yang mengamalkan ilmunya. Yang mengamalkan ilmu diangkat beberapa derajat. Tapi orang yang beriman, berilmu tapi tak mengamalkan ilmu, itu jatuh kedudukannya, rendah hina di hadapan Allah. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, idza qila lakum tafassahu fil majalis, bila dikatakan kepada kamu lapang-lapangkanlah majlis. Umpamanya orang ramai, majlis ilmu sempit, ada orang yang datang kemudian, maka bagi tempat kepada orang yang datang kemudian. Lapangkanlah, berlapang-lapanglah. Kemudian Allah akan berikan balasan, yaitu fafsahu yafsahillahu lakum. Bagi lapang, maka nanti Allah akan melapangkan pula hidupmu. Hidup yang dilapang. Memang tempat kita menjadi sempit, tempat kita sempit, tapi hidup kita lapang. Hidup yang lapang ini, hati dalam dada lapang. Meskipun tempat yang kita huni itu sempit, bukan hati saja yang lapang, rezeki jadi lapang. Tadi rezekinya sebanyak itulah biasanya, tapi sekarang ni Allah lapangkan lagi rezeki. Subhanallah, rezekinya bukan hanya di negerinya saja, tetapi juga sampai ke negeri yang lain. Dia juga mendapat rezeki dari negeri yang lain. Kemudian rezekinya bukan hanya berupa harta benda, rezekinya berupa amal-amalnya diterima, balasan-balasan diberi oleh Allah dengan berlipat kali ganda. Ini adalah kelapangan rezeki dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berikutnya, wa idza qila lakum, dan apabila dikatakan, wa idza qila ansuzu fansuzu, apabila dikatakan supaya berdiri kemudian pergi, maka berdiri dan pergilah. Apabila diperintahkan demikian, siapa yang memerintahkan? Apabila pada masa Rasul dahulu, Rasulullah yang memerintahkan. Kalau Rasulullah sudah memerintahkan berdiri, pergi, maka pergi, ikuti perintah Rasul. Maka niscaya dengan mengamalkan petunjuk Allah itu, maka akan diangkat derajat. Maka lanjutan ayat adalah yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah mengangkat orang-orang yang beriman di antara kamu, walladzina utul ilma, dan orang-orang yang diberi ilmu, darajat, beberapa derajat. Jadi darjat itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala apabila seseorang itu mengamalkan ilmunya dengan iman yang ada padanya. Dia beriman, dia berilmu, dia amalkan ilmu itu. Kalau dalam ayat ini, ilmu apa yang diamalkan? Ilmu melapangkan majlis, ilmu mau mengikuti arahan. Umpamanya pada masa dahulu arahan Rasul, kalau sekarang ni arahan pengerusi masjid umpamanya, jangan duduk kat sini, ini untuk tetamu kita, berdiri, sana-sana, di belakang sana duduk. Mau dia mengikuti arahan, ini orang yang berilmu,
mengamalkan ilmunya, dia dapatkan dari surah Al-Mujadalah ayat yang ke-11, maka Allah akan angkat darjatnya. Jadi darjat itu diangkat dengan mengamalkan ilmu. Jadi untuk mengangkat darjat perlu ilmu. Perlu ilmu. Mana lebih baik? Rumah kita dekat masjid atau rumah kita jauh dari masjid? Hah? Mana yang lebih baik? Jauh. Daripada mana tahu rumah jauh dari masjid adalah lebih baik? Karena biasanya kita ini membanggakan diri, rumah saya dekat dengan masjid, samping rumah saya masjid. Daripada mana tahu bahwasanya rumah jauh dari masjid adalah lebih baik? Kerana orang yang pergi keluar daripada rumahnya menuju masjid, setiap langkah kakinya itu ditambah pahala 1, dikurang dosa 1 setiap langkah. Ditambah pahala 1, dikurang dosa 1, diangkat darjat 1. Maka kalau rumahnya dekat saja daripada masjid, sedikit langkahnya. Kalau rumahnya jauh dari masjid, banyak langkahnya. Maka beruntung yang rumahnya jauh dari masjid, kalau sampai ke masjid. Ya, kalau tak sampai, ya tak ada gunanya. Karena darjat itu berdasarkan amal. Mana amalnya? Amalnya ke masjid, datang ke masjid. Nah itu amal. Tak ke masjid, tak ada amal, tak akan diangkat darjat. Maka beruntung ada yang dari Shah Alam, alhamdulillah sampai. Tuan Haji ini dari Taman Melawati. Taman Melawati jauh. Tadi pagi ke kota Damansara, jauh menuntut ilmu. Nah, coba hitung berapa langkah dari Taman Melawati ke sini. Oh, kalau naik kereta hitungannya dengan langkah juga. Dengan langkah. Tapi yang melangkah dengan kakinya akan dapat lebih banyak. Karena amal itu berdasarkan berat. Semakin berat amal kita, semakin banyak balasan. Tapi hitungannya dengan langkah juga. 1 juta langkah, subhanallah, 1 juta pahala bertambah, 1 juta dosa berkurang, 1 juta darjat dinaikkan. Itu hadis Nabi. Jadi darjat itu didapatkan dengan amal yang kita kerjakan. Subhanallah. Kalau kita pergi ke tanah suci berapa langkah ya? Subhanallah, banyak sekali. Ada yang sedih kerana penginapannya jauh daripada Masjidil Haram. Ini orang yang tak berilmu ini. Orang yang berilmu dia senang, suka. Penginapannya jauh daripada Masjidil Haram. Maka dia punya ilmu, ada motivasi pada diri. Semakin jauh penginapan saya, maka semakin banyak pahala saya dapat, semakin banyak dosa saya dikurangi, semakin tinggi darjat saya dinaikkan oleh Allah Ta'ala. Ya? Tak buat? Oh dah tak kuat. Tak kuat lain lagi ceritanya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak bebankan melainkan setakat mana yang mampu. Maka itu dah cerita lain lagi. Setakat mana yang mampu, sebanyak itulah. Dan nanti Allah akan bagi balasan. Sudah berapa ayat? Sudah 3 ayat. Kita masuk ayat yang keempat lagi. Ayat yang keempat, Surah Al-Anfal, ayat yang keempat. Tapi kita baca daripada ayat yang kedua. Yang kedua, karena kata darjat itu pada ayat yang keempat, tapi kita baca daripada ayat yang kedua. Innamal mu'minun, sesungguhnya orang-orang beriman, alladzina idza dzukirallah, ketika nama Allah disebut, wajilat qulubuhum, bergetar hati mereka. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, apabila dibacakan ayat-ayat Allah kepadanya, zadathum imanan, bertambah iman mereka, wa ala rabbihim yatawakkalun, kepada Allah, kepada Rabb mereka, mereka itu bertawakal, berserah diri. Ayat ini menerangkan tentang siapa? Tentang orang-orang beriman, orang-orang yang betul-betul beriman. Buktinya ketika nama Allah disebut, gemetar hati.
Ketika dibaca nama Allah, dibaca ayat-ayat Allah, bertambah iman. Kemudian berikutnya lagi, siapa mereka itu? Mereka itulah yang beramal. Nah, itu ayat yang ketiga. Apa amal mereka? Amal mereka alladzina yuqimunas shalah. Mereka mendirikan salat. Nah, itu amal mereka. Tadi orang-orang yang betul-betul beriman. Nah, orang yang betul-betul beriman itu yang hatinya gemetar, yang imannya terus bertambah, kemudian dia beramal, amalnya mendirikan salat. Wa mimma razaqnahum yunfikun, dan dari apa-apa yang kami rezekikan kepadanya mereka menafkahkannya. Maka bagaimana kedudukan mereka itu? Darjatnya bagaimana? Ini ayat yang keempat, yaitu ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itu adalah orang-orang yang beriman sebenarnya. Mereka lah yang sebenar-benar orang-orang beriman. Apa lanjutan ayat? Lahum, bagi mereka, darajatun inda rabbihim. Bagi mereka itu derajat-derajat yang tinggi di sisi Tuhan mereka. Kalau sudah tinggi di sisi Allah, akan tinggilah di sisi manusia. Tapi kalau tinggi di sisi manusia, belum tentu lagi tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini disebutkan inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Mereka itu memiliki derajat yang sangat tinggi sekali. Wa maghfiratu wa rizqun karim, dan mereka akan mendapatkan ampunan dan mereka akan mendapatkan rezeki yang mulia. Jadi dengan apa mendapatkan derajat yang tinggi? Dengan amal. Dengan harta? Dengan harta? Ya, boleh jadi kalau hartanya diinfakkan, berarti dia beramal lah. Yaitu amalnya menginfakkan harta. Tapi punya harta tapi tidak menginfakkannya, berarti tidak beramal, maka tidak akan dapat darjat yang tinggi. Dengan jawatan boleh mendapatkan darjat yang tinggi? Boleh. Dengan syarat? Ya, jadi pengerusi hal ehwal wanita umpamanya di masjid takwa ini ada jawatan. Tapi buat kerja, ada amal yang dibuat dengan jawatan tersebut, tinggilah darjat. Tapi selama masa ada masa kepengurusan juga, berapa lama? 5 tahun, tapi tak ada amal dibuat, tak dapatlah darjat yang tinggi. Jawatan ada, tapi tak ada beramal dengan jawatan tersebut, maka sia-sia. Peluang ada untuk mendapat darjat yang tinggi, tapi disia-siakan begitu saja. Dengan ilmu, bolehkah kita mendapat darjat yang tinggi? Boleh, tapi dengan syarat ilmu itu diamalkan, diajarkan. Sudah dapat PhD, tapi duduk sendiri saja kat rumah, tak mengamalkannya, maka tak dapatlah darjat yang tinggi. Karena darjat yang tinggi dengan amal, tak cukup dengan ilmu. Maka ayat yang tadi sampaikan adalah orang yang mengamalkan ilmunya yang akan mendapat darjat yang tinggi. Sudah berapa ayat? Sudah 4. Sudah 4. Sekarang masuk ayat yang kelima lagi. Ayat yang kelima surah Taha, ayat yang ke-75. Nah, ini penghujung usia ini. Penghujung usia, yaitu tentang mati. Orang yang ketika matinya itu dalam keadaan beriman dan telah beramal saleh, telah beramal, maka darjatnya tinggi, maka baginya darjat yang tinggi. Allah berfirman, wa may ya'tihi mu'minan, sesiapa yang datang bertemu dengan Allah. Nah, datang bertemu dengan Allah ini maknanya ketika dia mati. Karena kita mati itu disebut bertemu dengan Allah. Sesiapa yang datang bertemu dengan Allah dalam keadaan beriman, kemudian yang berkaitan dengan tajuk kita, qad amila salihat, sudah beramal saleh. Berapa tahun umur yang telah dihabiskan? 60 tahun. Nah, di masa 60 tahun itu dia beramal saleh, kemudian dia bertemu dengan Allah dalam keadaan beriman, maka faulaika, maka mereka itu lahum, bagi mereka lahumud darajat,
darajatul ula. Maka bagi mereka itu darjat yang tinggi. Sebenarnya darjat itu sudah tinggi. Kata darjat itu sudah tinggi maknanya. Tapi Allah tambah lagi al-ula. Ula itu dari kata ali. Ali itu maknanya tinggi. Ad-darajatul ula, darjat yang tinggi, darjat yang betul-betul tinggi. Jadi tingginya darjat kita adalah berdasarkan amal. Hari ini sudah berapa amal yang kita kerjakan? Tadi pagi tadi ada ikut kuliah subuh? Ada, alhamdulillah. Salat duha? Ada, alhamdulillah. Lepas tu baca Quran? Tak jawab lagi. Ada baca Quran menjelang zuhur? Ada. Atau melihat drama bersiri pula? Itu bukan amal. Pergi kenduri, pergi kenduri menghubungkan silaturahim, amal juga. Kemudian menjawab jemputan, hukumnya wajib, amal juga. Amal, setiap hari beramal, daripada bangun sampai tidur lagi beramal. Ad-darajatul ula, darjat yang tinggi. Maka pastikan setiap apa yang kita buat ini amal ke tidak? Kalau dia hanya main-mainan, senda gurau, itu bukan amal. Maka Allah menyebutkan banyak orang yang tertipu dengan kehidupan dunia. Kerana kehidupan dunia itu permainan dan senda gurau. Main-main, senda gurau, habis macam itu, dia bukan amal. Baca Al-Quran, amal. Tapi kalau baca riwayat hidup selebriti, gaya hidupnya pelakon, pemain sinetron bercakap tentang kehidupan mereka, ini amal ini? Ini bukan amal. Berapa banyak masa kita untuk baca Quran dengan yang sia-sia ini? Maka darjat kita ditentukan oleh kita sendiri, yaitu sebanyak mana amal yang kita kerjakan. Maka selalu kata amal itu ditambah lagi selepasnya, yaitu amal saleh. Maka dalam ayat ini ditambah kata saleh, qad amilas salihat, supaya tidak difahami bahwasanya yang lain yang tidak diajarkan oleh Allah itu adalah disebut amal juga. Oh bukan, yang disyariatkan saja yang disebut amal, yang tidak disyariatkan tidak disebut amal. Oh kan dia bekerja juga Ustaz? Ya bekerja juga, tapi tidak seperti yang disyariatkan, maka tidak disebut amal soleh. Maka amal itu sia-sia saja, tidak ada nilainya dan tidak akan mengangkat darjatnya. Sesiapa yang datang bertemu dengan Allah dalam keadaan beriman dan telah beramal saleh, maka bagi mereka itu darjat yang tinggi. Surah Toha ayat yang ke-75. Ayat yang keberapa itu? Ayat yang ke-5. Kemudian ayat penutup kita, ayat yang ke-6. Ayat yang ke-6 yaitu surah At-Taubah ayat yang ke-20. Selepas kita sampai ke 6 ayat ini, barulah 6 ayat ini mau kita bawa dalam kehidupan sehari-hari. Jadi nanti pengajian berikutnya itu kita nak coba membawa ayat ini dari ilmu yang sudah kita dapatkan di majlis ini, kita coba nak pakaikan dalam hidup kita ini. Kemudian nanti kita boleh menilai diri kita, kita ini sudah mendapat darjat yang tinggi atau belum ini? Atau kita terpedaya. Orang sudah mengatakan kita ini punya darjat yang tinggi, tapi sebenarnya belum lagi. Orang saja menyangka darjat kita ini tinggi. Setiap tahun pergi umroh, orang kata, tapi kita sendiri pun tahu bahwasanya kita pergi umroh hanya, kita sendiri tahu kita pergi umroh hanya apa? Hanya nak beli korma saja kat sana. Contoh lah, hanya nak shopping saja sana, hanya nak habiskan masa macam tu saja. Oh, tapi pergi umroh memang untuk beramal. Berarti memang
darjatnya tinggi. Kerana beramal di tanah suci, di Masjidil Haram, itu amal itu akan digandakan sampai 100.000 kali ganda. Maka darjatnya jadi tinggi. Ada orang yang pergi umroh itu tidak untuk beramal, rupanya ada juga. Ada. Siapa contohnya? Saya tak tahu. Di Indonesia itu ada orang, dia sudah punya case-nya itu buruk sekali di tengah masyarakat, melakukan kejahatan. Nah, untuk memperbaiki namanya dia pergi umroh, supaya nanti akan diberitakan, oh dia udah baik. Tapi selepas pergi umroh kelakuannya sama saja, tak ada yang berubah. Oh, berarti pergi umrohnya bukan untuk bertaubat, merubah diri, untuk menebus kesalahan, keburukan, tapi hanya untuk mendapatkan liputan saja. Oh, ini orang seperti ini, orang yang tidak ikhlas kerana Allah menunaikan ibadah umrah. Kita tahu yang ikhlas itu pasti akan berubah. Pergi umrah, balik semula, itu keadaannya berubah. Pergi haji, balik daripada haji, itu keadaannya berubah. Itu betul lah, hajinya itu mengangkat darjatnya. Tapi tak payahlah sebut nama orang itu siapa. Ini hanya pelajaran saja. Dan kita tak mau pakaikan ilmu itu kepada orang, kita pakai pada diri kita sendiri. Agak-agak kita ini sudah dapat darjat yang tinggi atau tidak? Maka untuk dapatkan darjat yang tinggi, amal kita itu diterima tidak oleh Allah. Berdasarkan keimanan tidak? Itu pelajaran pertama. Kemudian amal kita itu kualitinya tinggi atau tidak? Ada yakin tidak ketika beramal? Kemudian amal kita itu sentiasa kita buat sepanjang masa atau tidak? Istiqamah. Kemudian amal kita itu kita buat dengan sungguh-sungguh atau tidak? Nah, ini kita boleh menilai amal kita itu. Oh, alhamdulillah lah, semua yang disebut ustaz itu sudah saya penuhi itu dalam beramal. Maka tetaplah merendahkan diri di hadapan Allah. Namun ada kegembiraan di hati. Mudah-mudahan amal yang kita kerjakan itu adalah yang akan mengangkat darjat kita, meninggikan darjat kita. Biasanya kita sendiri boleh merasakan amal kita itu diterima, kita boleh merasakan. Kedudukan kita ditinggikan oleh Allah, itu biasanya juga boleh kita rasakan. Tapi tetap juga merendahkan diri. Jangan sekali-kali menyombongkan diri. Meskipun sudah banyak beramal, tetap aja merendahkan diri. Ayat yang ke-6 ini surah At-Taubah, ayat yang ke-20. Surah At-Taubah, ayat yang ke-20. Allah berfirman, alladzina amanu, orang-orang yang beriman, wahajaru, dan orang-orang yang berhijrah. Yang beriman dulu disebut, karena iman syarat diterimanya amal. Wahajaru, dan orang-orang yang berhijrah. Ini amalnya berat ini, yaitu meninggalkan ahli keluarga, meninggalkan harta benda, berhijrah. Kemudian ada lagi yang lebih berat dalam beramal, wajahadu, mereka itu berjihad fi sabilillah, di jalan Allah. Berjihadnya itu bi amwalihim, dengan harta benda mereka, wa anfusihim, dengan mempertaruhkan nyawa mereka, dengan diri mereka. Kemudian Allah sebutkan apa yang Allah sediakan untuk mereka, untuk orang yang beramal itu, orang yang beriman, berhijrah, yang berjihad dengan harta benda mereka dan diri mereka di jalan Allah. A'zamu darajatan, darajat. A'zam, sangat agung sekali, sangat besar sekali, sangat tinggi sekali darjat mereka. Indallah, di sisi Allah. Subhanallah. Jadi darjat kita ditentukan oleh amal kita. Semakin berat amal, semakin tinggilah darjat. Ini ada urutan di sini. Yang pertama disebut beriman. Semua orang yang beriman itu mengaku beriman. Kemudian berikutnya
Berhijrah, tak semua orang beriman boleh berhijrah. Kemudian berhijrah, berjihad, tak semua orang boleh berjihad. Ini jumlahnya lebih sedikit lagi. Dapat tiga-tiga ini, beriman, berhijrah, berjihad dengan harta benda dan diri mereka, maka kedudukan mereka tinggi sekali darjatnya di sisi Allah. Ulaika wa ulaika humul faizun. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Jadi keberuntungan itu didapatkan dengan darjat yang tinggi. Darjat yang tinggi itu didapatkan dengan amal yang banyak. Oh, jadi urutannya amal, darjat, beruntung. Tidak beramal, tak ada kedudukan, tak ada keberuntungan didapatkan. Tidak beramal, rugi. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa, sesungguhnya manusia sungguh dalam kerugian. Bila baru tak rugi? Apabila illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman, wa amilus salihat, beramal saleh. Kemudian nasihat-menasihati supaya ketika beramal saleh itu tetap di dalam kebenaran, supaya kemudian di dalam beramal itu nasihat-menasihati supaya tetap di dalam kesabaran. Wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Jadi ada 6 ayat untuk tajuk kita ini. Darjat didapatkan dengan amal. Darjat didapatkan dengan amal. Ayat yang pertama, masing-masing orang akan mendapat darjat, dan tidak sama di antara kita ini dalam mendapatkan darjat. Ada yang dapat darjat yang tinggi, ada yang dapat darjat yang biasa-biasa saja. Darjat kita ditentukan oleh amal kita. Oleh amal kita. Siapa yang dalam majlis ini yang darjatnya paling tinggi sekarang? Belum tentu lagi. Kerana amal itu ditentukan oleh iman. Nah, nanti iman itulah yang menentukan ikhlas. Ikhlas itu mana ada di antara kita yang tahu. Siapa yang imannya lebih banyak, siapa yang lebih ikhlas dalam beramal, kita tak tahu. Nah, siapa yang darjatnya lebih tinggi, yang imannya lebih banyak, kerana ia akan lebih ikhlas. Siapa yang ikhlasnya lebih hebat daripada kita ni, tak tahu. Itu hanya Allah saja yang tahu. Maka boleh jadi yang duduk di belakang itu ikhlasnya lebih tinggi berbanding yang duduk depan. Boleh jadilah, mana kita tahu. Boleh jadi juga yang di hadapan lebih tinggi. Dan itu rahasia antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang paling tinggi darjatnya, yang paling kuat imannya, yang paling teguh keyakinannya, yang paling ikhlas dalam niat ketika beramal, yang paling istiqamah, yang paling sungguh-sungguh. Kemudian berikutnya lagi adalah selepas beramal dia sudah tak ingat lagi amalnya itu, maka dia tak akan pernah sebut amal yang sudah dia kerjakan, tapi dia selalu berfikir amal yang akan ia kerjakan. Amal yang akan dia kerjakan. Sudah berapa hafaz Al-Quran? Dia tak sebut 10 juz, tidak. Ada banyak juz lagi yang saya belum hafal lagi. Yang belum hafal tu yang dia sebut. Karena biasanya yang disebut tu yang sudah dihafaz. Sudah berapa? Ada 10 juz. Di kelas ini saya paling banyak hafaz Al-Quran. Amalnya dia sebut. Ini boleh membawa kepada riya. Riya inilah yang akan mencemari ikhlas. Ikhlas itulah yang membuat amal menjadi tidak ikhlas, itulah yang membuat amal menjadi sia-sia. Ikhlas, amal diterima. Tidak ikhlas, amal menjadi sia-sia. Jadi yang pertama, ayat yang pertama itu, darjat kita ditentukan oleh amal. Ayat yang kedua, darjat kita ditentukan oleh amal, tetapi yang mesti diingat,
adalah balasan daripada sisi Allah, yaitu sebanyak mana amal yang kita kerjakan, sebanyak itulah balasan yang akan kita terima, dan Allah tidak akan menguranginya sedikit pun. Allah tidak akan menganiaya hamba-hambanya. Allah tidak lalai daripada apa yang kita amalkan. Tidak ada yang diabaikan, yang ditinggalkan. Setiap amal kita akan ditulis oleh Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, amal kita itu adalah ditentukan oleh ilmu kita. Jadi pastikan dalam beramal dengan ilmu. Jangan sembarangan dalam beramal. Amal dengan ilmu. Ilmu yang diamalkan itulah yang akan mengangkat derajat. Amal yang berdasarkan ilmu itulah yang akan mengangkat derajat. Allah angkat derajat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang berilmu. Allah angkat derajat. Orang beriman disebut, orang yang berilmu disebut. Kemudian di dalam surah Al-Anfal Allah menyebutkan ayat yang keempat, bahwasanya orang yang beramal itu adalah orang yang mendapat darjat daripada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai orang yang membuktikan keimanan mereka. Jadi orang yang mendapat darjat yang tinggi adalah orang yang beramal sebagai membuktikan keimanan. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Jadi hubung kaitnya dengan iman. Amal dengan iman, iman dengan amal, maka darjat akan didapatkan. Kemudian beruntunglah orang yang sampai ke akhir hayatnya itu ketika bertemu dengan Allah dalam keadaan beriman dan telah beramal saleh, maka baginya darjat yang tinggi. Kemudian penutup pengajian, yaitu siapa orang yang beramal dan mendapatkan darjat yang tinggi sekali, yaitu seperti orang yang beriman, berhijrah dan berjihad dengan harta benda mereka dan nyawa mereka, diri mereka. Selesai 6 ayat dalam pengajian ini. Sekarang kita bawa kepada diri kita lagi. Jadi ilmu ini mesti diamalkan. Dapat ilmu mesti pandai juga mengamalkannya. Macam mana nak mengamalkannya? Masing-masing kita ini diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka amal kita berbeza-beza. Amal kita ini berbeza-beza. Ada yang banyak beramal dengan kelebihan yang Allah bagi kepadanya. Ada yang diberi kelebihan berupa badan yang sehat. Nah, dengan badan yang sehat dia beramal. Badan yang sehat dia beramal, amal yang banyak mendatangkan kebaikan, maka dia pun bersyukur. Maka dia beramal dengan bersyukur. Beramal dengan bersyukur. Ada orang yang diuji oleh Allah dengan badannya yang sakit. Nah, apabila badannya sakit, dia tak boleh beramal kerana menanggung derita. Maka dia pun menjalani musibah tersebut dengan bersabar. Bersabar itu beramal juga. Beramal juga, bersabar. Ujian daripada Allah, bersabar. Maka disebutkan orang yang sakit, tadi Hajah mengatakan saya sakit sekarang Ustaz, maka saya sebut tahurun insyaAllah. Tahur maknanya penyakit itu boleh menghapuskan dosa. Amal dalam keadaan ditimpa musibah tetap bersabar, itu darjatnya tinggi kedudukannya. Karena Allah memuliakan manusia. Apabila diberi rezeki yang luas, dia bersyukur. Kemudian diberi rezeki yang terbatas, dia bersabar. Apabila diberi badan yang sehat, dia bersyukur. Apabila diberi badan yang sakit, penyakit menimpanya, diuji dengan musibah, dia bersabar. Maka darjatnya pun tinggi kerana dia telah beramal, yaitu bersyukur dan bersabar. Hidup kita ini seperti ini. Ada kalanya yang kita sukai kita dapat,
bersyukur atau tidak? Ada kalanya yang tidak kita sukai yang berlaku, bersabar atau tidak? Bersyukur, bersabar, bersyukur, bersabar, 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 bersyukur, bersabar, bersabar, bersabar. Lebih banyak bersabar dari bersyukur. Maka darjatnya pun tinggi. Apa sebab? Sebab orang yang bersyukur Allah tambahkan lagi nikmat. Dan sedikit sekali orang yang bersyukur. Wa qalilum min ibadiyash syakur. Sedikit sekali dari hamba-hambaku yang bersyukur. Bersabar, balasannya pula innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah akan sempurnakan balasan bagi orang yang sabar tanpa hisab. Balasan untuk orang yang bersabar, amalnya sabar, tetap dalam kesabaran, itu balasannya tanpa hisab, tak dihitung oleh Allah. Maka orang yang seperti ini darjatnya tinggi. Tanya diri masing-masing sekarang ini, apakah kita ini ketika diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala kita bersyukur? Dan ketika diuji dengan berbagai macam ujian berupa musibah, adakah kita bersabar? Kita sendirilah yang menentukan darjat kita. Sabar, diuji dengan penyakit. Sudah berapa lama sakit? 1 tahun, 2 tahun.